Male fo mai Samoa le atunu pele. Ele ngata I Samoa nei. A le au mawai atunu e fia o le lalangi. Langi matafi male soi fo manuia. Le ni tai a fau o tātou maua. La whai tātou lotu. Tātou tapo I atu I le tua I le ni tai au. Tātou te talo mo le anganga pa ia. Ma tau te rema whai alava le atua se me tasi. E au noa malaua fio. I le ua mātou whaatonga atua I ma le loto maulalo. A fio maia mo I mātou umai le nei tai au. Whaapaia mai I mātou e loa nganga pa ia. Saunia I mātou mo le taulanga o sio luma. Vi ia I lo suafa. E alatu le suafa mamalu Yesu la mātou wala au. Amene. Tātou vi le tua. O lona vi ingo le pese valus furmaltasi. Oh
whaitawina o le tusi pa ia. Whasinonga le tusi whaitawaso mo le nei aso. Wa mau le whenga inga whau. Tala leia Yesu, ma le whasolonga o le wheau. Na tusia e Paulo, ila na tusi lo na lua. Ile kale se kolnito. Lua kolnito lo na mtaa poe wha. Whai tau mal whau pa sifun ma leono e watu mtaa poe 5. E wha angatel sifun ma le tolu. O te whai tau ina na uni nai fo yupu. Wha fonga maia. O nisi nei o whiong pa ia o tātou utua. O lo mātou le mana tu natu I mea ua vaia. A o mea le vaia. A wa o mea ua vaia e ngata mai ia. A o mea le vaia e whaavavau ia. Wa ua mātou I loa whai e le petia lo mātou whale a pitanga whale lalolangi. Ue a te I mātou le whale mai le atua. O le whale le I whai e 5. E whaavavau I le langi. A wa whai ua mātou whio I le nei whale. O lo nau tele I le fia whaofuina I lo mātou whale mai le langi. A whai whai o whaofuina I mātou. E le maua I mātou e le lama. A wao I mātou o le nei whale a pitanga. Wa whio I mātou o lo mawhitia. E le ona ua mātou loto ina ia toe se ina ofu. A ia whaofuina. Ina ia tō whatu moana ina le uvale I le ola. Wha malama mai le ngango le atua inisi o nā whionga ua whaitawina. Ia te ialo na vi inga nei se ia oi le whaavavau. O le launga le sua whamamalu o le atua le tamā le alo ma le ngang pa ia. Amene. O le autua le nei aso le astofi. Le whaasolonga le tusi whaitawaso. O whaonga ina e whai mamanatu. O mawhauwhaunga whale anganga I whapea. O langa pe a mawai leoti. O langa pe a mawai leoti. O le mea siri leo na whainga tātele. E whainga tātele o na whamatala. Pe whape I leo langa pe a mawai leoti. Awa foi le lava mai seisi o tātou na oti. Ua toe ola mai ina sei whamatala le mai. Po le a lea o langa. Whai mai le angana ua masani ele au ai aba. Ta whewhei so tātou ngau. Pea whai tātou te o atu I le langi. Pa ua leo le mea lai whai ai. Tasi o le mea. E lua I tu o le tupe siriva. Whai ngatau na whamatala leo langa pe a mawai leo ti. Mai mata o le lalolangi. A o mata o le whatua tua. E mawhai au na whamatala ina leo langa lea. Leo langa pese I e fulia I le atua le laulau. O na tau nua I leo le tala I ala salo. Ma le maua ina ua whioti. Leo langa lea e toi tau whaamatala e le apostolo Paulo le kale se konito I lan tusi lo na lua. Awa uma whaona tusi e Paulo le mata upu lava le nei. O leo langa I tuato le oti. I lana urua I tusi I korinito. O pe ona ta ua le korinito mua mata upu sifurma le 5. Lai wha pe isi upu a Paulo. Awa e te tau ana ofo le nei tino I vale I le tino o la pea. Ia ofu fo I le nei tino oti. I le tino le oti lava. Le lava tau ili e le apostolo la na matau sili. I le o langa lea I tu ato le oti. I le I oti mo Paulo. E afu aila na matau sili I le ola I tu ato o le oti. A o lona lea tali tununga. I le tala le leia keriso. I le mawhai ona tala noa, I le ola I tu ato le oti. Vanga na ua au mai ma le ola, I luma mai o le oti. Ona maneia lea, mawhai ngofia ona malamalama. Whaonga ina le apostolo leo langa, o lo ola ai.
e peo na ia whaongai nai upune, o mea o lo vaia, ma mea ele o vaia. O mea o lo vaia, o lo whata taulea i ona pupua ngā malo na tauti ngā, i le ngaluenga ua tōwhia i Yesu. O le ngaluenga e whesa ngā i mati ngā. E lai e le tino o le mawhau ma le anganga, i le tele o mau to atu ngā o le ola ma le malawina. Whai o le tala li lei. Au mea ti ngā e whai mai e isi tangata le whātua i le atua. Whai mai le apostolo. O ti ngā e saunia ai mo mea e leo vaia. O a mea e leo vaia. O le mamalu o le atua. Fo ina atu i tangata e tutu mau i lana ngaluenga. Ma le fina ngalo pa ia o le atua. Le a whaina po ati ngā ma puapua ngā. O le whamanosi. Awana i ngase le ola o no puapua ngā mati ngā o le tala lele ia keriso. Pese i olo whapea mai le apostolo ia i tātou le au whātua tua. Whamalosi leo langa lea, leo langa. Whita ia i mawhaimata ma puapua ngā mati ngā. Le sua fo Yesu ma le tala lele. A whai e o mai le oti. Uina le petia lea whale apitanga, whale lalulangi. A o tu atu. O loo iai le whale mai le tua i le whai e lima. O le whale whavavau i le langi. Nea le whale. Toi whatuina mai e le tua. Mai le oti. Le tangata ono sa i whaingita matinga. E leo le ato anga o le ngarue ngā paulo. O le manaia o na puapua ngā, ma le sawaina o ia. A o mea ia e tupu wailo na onsai. O na o mea e leo vaia, o lea. O le ola. O le ola i tu atu o le oti. Sau noa fo le tanto wali i o Yesu, i le mata upu lava le nei whemai ai. O au nei le toi tūma le ola. O le whātua tua mai a te au e ui lava ina oti. Ai ola lava ia. Tangata ola uma o e whātua tua mai a te au. E le oti lava. E o i le whaavavau. E o langa lea pe a mamai le oti. Lea fo i whai ua i toi upu o le tusipa ia. E pei o le whaamalosi i le au whātua tua i teimi o sauanga i le tusi o whaalinga. Whai mai o ane whauta. Wai iai le awhio anga o le atua whaatasi matangata. E mau whai o ia mai lantou. E whai whai i lantou mona nuu. E a te i lantou le atua lava. E soli e se whai le atua loi mata umai o lantou mata. Le ai se toyoti po se whanua noa. Po se awe. E le ai whai se toi puapuanga. A wawa mawai atu me mua mua. Sa moa ai mai se le whaafonga a le au whātua tua i le nei tae hau. A le wato le langa mai e le tala le lei. Le whi au lea wa lewa o na e sila fia ma uhiloa. A le wha mo le whi au ne ingalo i ola. Lo tanto wala awina mai le tua e ala i lana tala le lei ma lona whina ngalo pa ia. E lulu ina pēa lo whātua tua ma lo tā whātua tua e le lalo langi ma na whainga. E iei foi te mia le ngona i le uleo le whaavai vai. Ona o whainga tā mati ngā. Whamalosi, loto te tele. Tusa lava pe oti e le tino ia mea. Tātou te tele tonu le mea wa umona sau nia e le atua. E ala i le maliu ma le toi tua Yesu. Tātou tau sini o pea ma le iloha. E le mawhai e ti ngā ona tā ofi tātou. Mai leo langa lea pe a mawai leo ti. O lea. Whātasi ma lea tua i lona malo e whaamavau. Manuia whi au le nei aso. Amene. O tātou tālu sanga. Tātou whaalatalata i lea tua. Le tātou te tālo. Tātou wifoma te tālo. Lea tua mamalue lo mātou te mā o le langi. O ai e se tusa mau e.
O le loto ma le anganga o le whawhetai o mātou wala usua i le taulanga osi o luma i le nei tai au. O le mawholofola ina lo walofa i le ngata o Samoa i le tofi wa e au mai. A o Samoa i tawhai fio le lalulangi. Wa e au mai le nei aso fo e whao popo i aso o lo mātou wola. Whawhetai le aso maona manuia. Whawhetai lo au malosi ta mā. Wa malua i le ola i whengatao le pō wa mawai. Whawhetai au ta mā o hainga i sosiala wa le ngata i le tino au le loto ma le anganga. Whawhetai ona o lau tala le lei. Wa surungi a ai ala pongi sao le tangata. Whailonga leo lo wa lofa moni a i mātou. Whawhetai lo wa lofa i o mātou te tai i le mālo. E kalesia nu uma ainga. Whawhetai lo wanga le lei whanau Samoa. I so se whale haunga o le poto salalau. Ai me se whanau o au tawina i so se kolisi whawhai whiau. I Samoa ne. Mātunu ue mamau. Whawhetai ono o le loto nu o whanau o Samoa i atunu ue mamau. Lo lato walo lofa mai i mātou i Samoa ne. Whawhetai lo wanganga pa ia. Ua whailea mo mātou whesoasoani i le tele o nafa o le ola. Wa e tofi ai mātou. Ai sili ai lo mātou loto whawhetai. Whaolatanga wa umona e sau. Ni e ala i puapunga. O le maliuma le totu manu malo lo mātou wali whaola Yesu Kiriso. Tu mau pia i lau fio le vi inga le whamanu ma le pule umalaba. E o i le whamabau. Wa e sila fia ina i mātou umau. O le whanau lawa ina whalong tata i lau si ufonga whetalai mai. Mātou te ena i le tere o teimi i lau wao o mai. Ina ua mātou fia i le sua malia o le ola ua māsani ai. O whai o mātou loto e tuu lo whilangalo. Taulangi fo i lo mātou i loa o lau fio. A ua whainga tau na o le tusa ma le awa o ina. Mātou le whamaoni i li tele o mea wa e tō fia iei mātou. Ui fo ina mātou i loa e le anga le ola e whātau te e i lo whinangano. Ai whailawa. O lo mātou vāta ngata fo i ua, siri musa i mātou. I le vaai maulalo ma le ola whasau sili. Ua le ei fo i se alofa whamaoni. Le atu ai sila mai. Whamangalo mai Samoa ma le lalolangi i lo walofa. Abe ia le toto pa i o Yesu lo mātou whaola. Whamamai na i mātou, ia mātou wangsana. O laua fio le atua e sila fia ina o mātou manao. Whamanuia mai a Samoa i whiau mga luenga o le ni aso. Pui e u ao lofa le whengasolo i o tangata. I whaiba matiute mga luenga. Le malo kampani ma so se whalapu tonga whaapea i kalesia. Whamanuia na ia mātou whanau so se whale a onga o le poto salalau. E le ngata o Samoa neia o atunu e mamau. Whamanuia foi whanau a o tawina i so se kolisi whaafai whiau. Whamanuia i whai a onga o ina i lato. O lo whangia na i o mātou tamā matina mātutua i so se nofoanga. Tau sia lo lato wola e ua awalofa. Whamanuia le ngā luenga tā lai a i kālesia. Ia maua lava ni a nganga mo lo malo. O ai ua ala whai mai whanoanoanga. Po ni totu ngāo le ola i li ni tai au. Tamae. Pa i ato awalofa mo i lato. Tātou malawa fio le ni aso. E manuia i mea uma. Nisi o mātou te talo tama. Ia whaia lau whinangalo. Mātou wole atu e ala le swafa mamalu Yesu le li whaola. Aole manuia ma le file mua lau fio le atu o le tama. Le alo ma le anganga pa ia. Tu mau mai o mātou lunga. Malunga o lau whana umai le lanulangi. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen.